Үтүө күн эһиги аһаҕастык диэн биирни көрөҕүт. Бүгүн туризм биир хайысхата каучсерфинг туһунан кэпсэтэбит. Оттон студия кэллэ айанньыт Александр Иванов. Александр, үтүө күн. Здорово. Дьэ, быһааран биэрэххэ көрөөччүлэрбитигэр бу каучсерфинг диэн дьэ туох көрүҥ эбитий? Да билбэт киһи баара буолуо, кэлэн баран билигин элбэх киһи, элбэх турист туһанар көрүҥэ дии. Каучсерфинг диэн туох босхо бэбээтин хонооһун диэн холобура миэхэ кэлэллэр мин түһэрэбин дьиэбэр уонна күлэдитэбин ол курдук же миэ отзыв суруйаллар ол отзывынан эми бэйэм эми күлэдди барабын Ээ диэ. Очоҕуна олох босхо кэлэн олороллор. Босхо кэлэн олороллор. Астарыгар иҥ хаччыгы тыспаттар диэ. Бу аскы бэйэлэр көрөннөр. Аа бэйэлэр астарын ылыналлар буолар. Ылыналлар. Эн улаата бэйэҥ толордоххун дуу, олордоҕун дуу эбэтэр Бэйэбин кытта. Бэйэҥ кытта олордоҕун. Холобур. Оччоҕуна харчыгын экономилыга осон сүрүннээн ону туһаланар буолуо. Дьэ ханна-ханна ыһырттын, хайа дойдулары көрдүн? Бастаан Хүрбекке ыллахха Якутск, Дагестан автостопун барбыппыт. Владивосток товарыспын кытта. Вот. Аан бастакы автостопум это ол. Вот. Бастаан миэхэ Владивостоктан эрийэр. Короче, в Якутск еду автостопом. Аны мен если миэхэ автостопом кэлэр буоллаххына, миигин кытта Дагестаҥҥа барабын диэтим. Бүттэ. Уонна Дагестаҥҥа түһүнэбит август ыйга. Уонна биир ыйынан ровно Дагестаҥҥа тиийэбит. Хас куорат аайы биирдии үстүү хоно-хоно баран иһэбит. Достопримечательностарын көрө-көрө. Онно мен атын билэр дьоҥҥу турхоно. Заявканан заявка биэре-биэре баран иһэбит. Ээ. Олото ханнара маннык тугар сеть бар да? Сеть АХК серфинг диэн приложение бар. Всемирная американская программа онно. Ээ диэ. Онно киирэ регистрацияланабын. Регистрацияланабын. Мунна ол же регистрацияланан баран, ол били бастаан бастаан дьону көрсөҕүн. Оны мен отзыв хаалараллар, ол отзывынан уже бэйэн уже бэйэн заявка быраҕаҕын. Ээ, маннык көрүстүм. Холор бу, бу куоракка тиийэбин, холор с 25 по 26 или 27 день августа диэбит курдук. Очон ранки принимать дыр. Ону төһөлбөх киһи бар ол туох иһигэр, приложение иһигэр? Приложение гэмбэх, весь мир бар, уонна Россияҕа иһин бар, Дьокуускайга элбэхпит, короче. Сообществолаахпыт, саҥа тыын диэн бэйэбит арыйбыппыт. Былырыын. Уонна олор эми бар каашерга бааллар, уонна олор эми дьоннору көрсөбүт холобура. Ботурутаада австралиец кэлэн барда, испанец кэлэн барда. Олор көрүстүбүт, билигин мотор кэлэхтээхтэр. Оччо кинилэргэ бараатта. Барыахпыт. Ыҥыраллар. Испания, Германия диэбит курдук. Оннук курдук. Аты бу 17 июня Даниил кэлэхтээх Францияттан. Ол кини кэллэҕинэ автостоптан Магаданга барахтаахпыт туда барат. Кыһыныпты баарсыппыт. Вот так вот. Ону ол ити приложение киирэргэр туох ирдэ тугур дииллэрий? Бэйэн тускунан хоруйуохтааххын, хааскаларын таһаарыахтааххын уонна туох төлөбүрдээх. Бастаан сылга 507 рублей этэ, билигин 1790 буолла. Сылга дии? Год, ага. Наһаа үрдүгэ оҕо Үрдүгэ оҕо. Ото тылы билиэххэ наада дуу? Эн ханнык тылы билээний? Английский ото умномно билэбин. Хороор билэн уже бараалаллар. Оны умнуллан хаалар. Ол иһин туох диэн бар. Международный тыл диэн бар. Ол илии атах көмүтүнэн харах оннук маннык. Оны аһарбакка өйдөһөбүт, оны аһарбакка кэпсэтибит. Аны эттен бу дьону түһэрэр буоллаххына туох туох условиен бар буолуохтаах дуу? Хава условия хо. Ону хайа ойуулаан иин көрдөрбөккүн. Ойуулаан иин көрдөрбөт. Просто обычно обычно холобур эн ыдьытты кэлэн деревняҕа ол курдук тохтото уратата. Биир хоско да ыҥырыахпын сөп Да да да. Тоһуруйуом буолун. Биир хостоохпун манна орон орон эрэ туруорабын. Оннуга. Он били хааска таһаран кэһэҕин групп ол приложение ону көрөллөр. Ону ин тохтаабаттар ол кыараҕас дьиэ улахан дьиэ диэн баһарбаттар. Главное босу түһээһин. Ото холобур хэрэхтэх холобур мин биир бэйэм атын киһи дьиэбэр киллэриэм хуата. Ол отзывтары үчүгдүк көрүөххэ наада. Хадда төһөчө отзывтаахтар. Одоннук дьоннор баалла куһаҕан отзывтаахтар олор принимать даабаппыт. Вот. Главное отзыв надо олей. Эл оннуку түбэһэриккин. Пока ох, еще барыта этэҥҥэ. Аты мен уже оҕон отзывтаахпын. Ата оннук холобур бэрээдэгэ ох ылдьыттыахха ду. Оннук иин түгэннэр баар тахсаллар да. Пока ох үчүгэй барыта этэҥҥэ. Хуох хуох атын Ат иһидэргэ бааллар эбит аха. Баар буолааччыктар аха. Аты билэн турар аһаан кэһээллэр буолла. Оннук курдук аха. Ата миэ оннук дьоннор кэлэликтэр. Бары еще позитив дьоннор кэлэн бараллар. Ону кэлбит дьоннорбун барытын группабар киллэрин Оны весь мир кэпсэтэ олоробут. Каучсерфинг группа. Оттон холобур бу сиргэ барар буоллахпына просто маннык приложение ылан мээнэ быраан кэбиһэҕин дуо эбэтэр көдьүүгүн дүбээн? О, просто заявка быраан кэһэбин. Холобура бу Магаданга барахпыт холобура дии. Онно хуортан таһарам холобура 19 хоннохпут. Где-то через неделю тиийэхпит диэн. Ну, там через 5-7 день диэн. Автостопом диэн Автостопом. туох тохто тохто баран Массыына тохто тохто Ну, таксиларынан бараат. Вот, любой массыына, фура, оннук маннык туох массыына көстөрүнэн. Ким ханна ыларынан. Босхо. Босхо. Босхо барыктах. Босхо. Автостоп диэн бар. Билин автостоптар диэн ыныргайбахтар по всему миру. Ону билэн тохтууллар. Тохтууллар. Оны били соответственно таҥастаах буолуоххун наада. Городской таҥас буолбакка именно туристическай. Улахан рюкзак, уна таҥаһа ярко соҕус буолуохтаах. Однотонный. Көстөр курдук. Көстөр курдук, ыраахтан быраҕыллар курдук. Это уже туристы. Оччоҕо парен билэр. Оны үксүн фуралар туох били утуймаарылар били киһин ылаллар. чтобы доҕор гыналлар доҕор гынаары аргыс аргыс аха оны хаҥар олоруохтааххын утуппакка кэпсэтэ-эпсэтэ кэпсэтэ-эпсэтэ араджер буолахтар оннук курдук аха либо онно холобура онно психологического соҕус буолуохтааххын потому что хуоппарын маатыны кэпсэтэр буолан маатыны кэпсэтиэххин антон культурный буола культурный да кэпсэтиэхин антон баран буола кини эйгэтигэр киирэн биэрэн кини эйгэтигэр киирэн биэрэн туох баара бартыгар Бэлэм буолуох. Бэлэм буолуох да. Ол иһин бардым түргэн Маатынан буолан маатынан диэн. Маатынан буолан маатынан. Онуттан туох холобур ханна дьүккүнүй төһөл бахири кэридди. Онтон эһиилигэр хүбүү сыллаахха Анжика диэн подругалаахпын. Одноклассницалаахпын. Оны кинини кытта Красноярска таҕалааппыт. Красноярск, Кемерово, Новосибирск, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, обратно через Узбекистан, Кыргызстан. Кини Кыргызстан хаалбыта, онно мин через Казахстан, Астана кэлэн эми телевидение аһыллыбытым. Хабар 24 диэн телеканалга. Туох диэн? Хабар 24. Казахстан телеканал Россия 24 диэбит курдук. Хэп, онно кэлэн бараммын через Челябинск. Туох тема оһуллуккунуй ол? МК серфинг туһунан. Ээ, диэ. Вот. Эми через Челябинск, Тольятти, Казань и до Питера. А потом через обратно до Питера, до Красноярска. Аны автостопом молотом. Итого где-то 7 ноября кэлбитим Красноярскайга. Ити июль, 14 июля таххан барам. Автостопом. Автостопом. Оннук ылаллар эбит, э? Ылаллар. Ну, баттары булу диэхэмин. 14 июля диэбиттэн таххабын, хайын. Онон ноябрьга бидди кэлэбин. Ээ. Вот, эргиэн. Оннук бараалаҕын дии. Оттон Аһыҥ үөлүҥ тугунан хайдах? Аһылыгын уже айын сылдьыгынан кыралаан сылдьаан. Отон үптэнэн хаччана оччо кэмҥэ баран баран. Онто аһараһаабаккын туох баарына. Уонна били били ыал диэн киирдэххин аһаталлар иин короче. Хоннороллор. Холор Таджикистаҥҥа, Узбекистаҥҥа, Казахстаҥҥа, Кыргызстаҥҥа олор оло борошту көссүбүттэр оло. Остолор бороштунар улахан. Ото доход бу доходун хуохтача? Бар. Тохтон Аны бэйэм пенсиялаахпын по инвалидности. Ээ. Онтукпунан Оны кырата холтуралыы онтукпун. Ас-үөл оччоҕуна баар буолаай. Баар. Эйиэхэ айанныҥ босхо буолла. Аха. Ото омук сиригэр оннук барыахха сөп эбит да. Любой миһире дьахха сөп аха. Ээ. Рюкзак хүптүн бүтте трасса тахса хоть куда глаза глядят. Колор бу австралийский харта де. Колор Кытайтан 5 хонугунан Пекинтен колор. Кини эми оннук сылдьар. Кини эми оннук сылдьар. Вот, онно хорохтор эми оннук жайындылар через Турцию, колор Грузия, Армения, Турция, Иран и оннук бар бар Оттон дьону эргэтэ ханна ордук аламаҕай эбиттэрий? Холобура, баран истэххинэ били көмөлөһөр ин дьоннуттаах буолар. Үксүн туохха Дагестан үчүгэй. Дагестан, Чечня, Осетия. Ити дойдулар олох ынырык гостеприимнэйдэр эбит. Аһаабатаххын таһарбаттар, олох аһаан тахсаххын наада. Уонна туохха ити Таджикистан, рекламалаабаппын просто этибин. Казахстан, Киргизия. Ити дойдулар наһаа ынырык гостеприимнэйдэр эбит. Россия ыарахан оҕуста. Россия ыарахан оҕус. Баара ханнык. Ата hem баалар, но ыарахан. Волга инде ылаллар арый тохтода. Волга ылаллара баһыба диэбит курдук. Итто. Отол да үчүгэй. Түргэн. Ато төһөр турааччыгыны холо Волга? Ча 30 минут час диэбит курдук турабыт. Ата хаамай Хаста час турбуту куохта? Бар. Ити Тюменская областка уонна туох Челябинская область. Оны барта түргэн үчүгэй. Дьоҥҥо итэҕэл уоҕуттан буола А? Дьоҥҥо итэҕэл уоҕуттан буола. Оннук буола эбитэ ду, хайда эбитэ ду билбэппин. Онуттан Тура аһары турар өр тур тур. Куттанар ыйым буолуохтаах. Оннук турар буолуо эбитэ ду. Ба криминальный областар эбитэ ду билбэппин. Оле куттаналар. Ататын областарга үчүгэй. Оччоҕо хоҕотохтохха мараалаан. Хоҕотохтохха мараалаа. Порумҥа то поруму порумҥа хаты Туох поруму? Ото биһи манна поруму торуллаан. А, порум. Вот туохха туорна моторканы нижний бистях тағысындаҕын трасса тағысында битте уже бара турар. Ээ, моторканы тахсан. Куда глаза глядят. А таха қарай үчүөйми түргэн. Үс хонугунан уже ахырын тахсыппыт уже. Бастан улуу диэн хоммуппут, онто Иенгра хоммуппут, уонна все уже баратын буппут. Улуу диэн отто Хиротто Хиротто эти Нижний Бестаун алдын. Онуттан туох өйдөөн хаалбыт түгэннэрдээхини сиһилии онтон хырдыдан ааһынна Холобура туох. То мүччүгэнэ хырыы диэн. А мүччүгэнэ хырыы диэн. Дагестаҥҥа этэ били таһырдьа хоммуппут, били гамсутурга тахсаары. Аны били палаакканан барбыппыт. Э, палааккабыт умна ааспыппыт быһылаата. Баран дьоммут били бөрөлөрүн улуйаллар этэ. Аха, оннукуттан ылбыппыт. Уонна туохха Сковородиноҕа били тигрдэр баалыдан русский тигры диэн. Оны ханыы утуйатаммыт, короче. Блин, тигрдэр кириллэр болушу кутта. Онну киргеме хонаалаат. Аха. Палаткалаан. Палаткалаан дьоута. Уонна туохха тем ити улууга хоммуппут били эһэлэр кэлэхтэрэ диэн били кафе били туоҕар тамбурга остуоллары тохтам аградиканаммыт оннук эмиэ түгэн бар оннук түгэн бааллара Хаайтарбыт иин түгэн баары туту Аух барда все чики-пики диэп курдук Онно ыалдьыттар үшөбайдык это ыҥырааччылар үшөбайдык көссөллөр үчөдүк көссөллөр Иккитер оннук кыдьыытынна пага. Үстэ. Үстэ да. Ол Дагестаҥҥа баран бар, уонна онно быйыл эмэ сырыттым. Туох аты Краснодарга олордум бу кыһын. Онно Осетия, Чечня, уонна Дагестан. Онтон обратно до Москвы. Омук дойдутугар бараххан хаһан бара? Бара, бара, бар. Былаан элбэх. Да? Хаһан бараан Ханнык дойдуга? Эһиил. Онтон Армения, Грузия, Казахстан, Армения, Грузия, Азербайджан, Турция, Иран. Онтон дальше бары диэхпит до Индии, через Непал. Тоҕо ити дойдуларда? Онтон дружественные страны А, Россияҕа дии. Россияны тақарга дии. Кэннисынан туоруга. Онтон через Иран, Казахстан, онтон через Иран, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Афганистан, оны Непал, Индия барыхпын. Оннук дьаллар улахан путешественниктер. Европаҕа ыарахан була. Европа ыарахан аха потому что били тахсааһын оннук. Шенгенский. Шенгенский виза. Оччо дойдуларга виза тоҕо дьаан дии. Виза тоҕо виза свободно. Уонна били туат түгэр Кытай өттүнэн эмэ барыхха Кытайынан Таиландка тиийэххэ. Вот. Ото оннук өр бааһыртаххына хайабаккын да? Хайабаппын. Ото хылайбаккын да? Ау. Ото эми хынньан хынньан ылга хынньан хынньан баран Үчүгэй. Ото хороор ахтаан дьиэҕин дойдугун. Айка дьонтон дьоҥҥо хоно сылдьар хылаалаах буолуй. Хабы аара үчүгэй хоннороллор. Били бээ хосуйун уран биэрэллэр онно бээтин дьоно тоҕо диэбэт. Хаан үүрөхтэригэр дылы олорор. Хаан үүрөхтөрө. Ону ханна этэллэри үүрэллэрин. А то үүрбэттэр, а то кимди үүрэллэр короче. Хаһан баран индилэр да. Хава ыйпаттар просто. Хат хим би өрбө баппам хим бары диэхпин наада. Он зачем ону өрө. Аты уонна төһөр буола сытаргын онно туохха бараҕан иһэ заявкаҕа хуруйа. Заявка хуруйа диэбин. Он хорох да бээлэр күстэрин хааллараллар диэн холобура дальше сахалыккын хөптүл. Холобура Астанаҕа үс күн буолуохтаатым. Аны били били түһэрбит ыалым били ол Хабардова 4 телеканалга как раз главный редактор эбит. Серега диэн. Аны эппитэ короче өссө хаалык гынып соҕун барда биир неделя. Өссө телевидение уһуллуох уһулуохпут диэбиттэр ол. Нууччалыы кэпсээтин да Казахстан? Нууччалыы. Нууччалыы оччоҕуна көҥүллүк хаҥараҕын. Көҥүллүк Вот онно Казаньҥа икки неделя буолбутум. Онно Питерга үстэ неделя курдук буолбут. Оннук бэйэлэр хааллараллар эбит. Бэйэлэр хааллараллар. Ону ханна һыртыннаралларый? Оттон достопримечательность иин көрдөрөллөр. Вот куораттарга бэйэм сылдьабын. Аны блин тугу истэн баар. Google ону көрө-көрө бэйэм сылдьабын. Кили үлэлиирим буолахтара мин олору тохтаабаппын. Баһасы көрдөөрүм тохтаа дьэ. Главное төлөпүөнүм баар бүттэ айын сылдьабын. Оттон иһин туохтарын хайдах олохтоохторун иһин көрөр буола хайдах олороллорун иһин да бу омуктар хайдах олороллору Холобур это Таджикистаннар холобур Душанбелары короче хадar былыргы киинэҕэ олоро курдук ол хадара таҥастар хаптара оннук же били хадар били былыргы киинэ кэлбит курдук били киинэ киирбит курдук национальный национальный хадар таҥастарын кэтэһэн дьаллар оннары ыалга илдьэ бардылар били хаан да били хиргэ олорон аһаабаппыт биһиэн барыта остуолбут ону остуолга да баһылыппат тиргээбиттэр борошт аны барааны кытта түлөну өлөрөр сылдьаллар олорон көрдөрдүлэр онтон же ыһаар жарыйдаатылар оны эттерин оны үҥкүү битибэ буолла наһаа мощный это короче олох киинэҕэ кырдьар курдук олох оны бары эдэр ыччаттаарыйан бары осёлуна хааман дьалла осёл вот Ээ дии. Культураларын оччоҕуна олохторун дьаһахтарын көрөҕүн билэҕин. Оло интирээн үчүгэй баайбыт короче. Отаах эһэрин туһунан ыйыталлар дуо? Ыйыталлар аха. Ото ол иһин билэллэр, өйдүүллэр. Вот. Оны хада баччыраха автостопту жааты дииллэр. Онтон жабыт. Оту үрүзэк түһүгэн баран тахсан бараалаатын аа оннук курдук. Вот. Ото бастаан Тоҕо оннук бу каучсерфер буоларга санаммыккыный уонна каучсерфер диэн эмиэ все регистрацияланар эбит Регистрацияланар Тоҕо диэ, потому что Орел и Решкин передачаны постоянно көрөр холобура эти про путешественника или ютубка. Аны дьон ыллан тутула бараалаллар. Аны били мантан барарга биһиги ыарахан холобура түһэн бүлөппүт киэнэ оннук маннык или субсидия билиэт туох тиийбэт игин диэн. Аны короче Оччоҕуна оннук дьарбалаах мин тоҕо сылдьа уохтаахпыный диэн. Вот. Если омук сылдьар буоллаҕына, оччо мин эмэ барар кыахтаахпын дуо? Ол иһин оннук боруобалаан көрөммүн оннук бараҕым тумуш. Амбастыгын дьэ. Амбастыгын Картар куттал Бастан, бастахан эрэ долгуйу баар этэ. Онто все, уже принять так Главное, бииргэ дьэркиэн позитив буолан надо. Үөрэ-көтө сылдьаар инди, куда чойшой. Оны бэйэлэмэн уже буолуохха наада позитив. Икки буола сылдьааччы. Икки буол. От икки үс буола сылдьаҕын. От оҕотоорун сылдьахха. Оҕотох тиийэн кэлэн бараллар. Бүттэ Нижний Бистях таҕыстын, трасса таҕысты, үрдэх көктүн. Бүттэ оны аан дойду барыта кэрийэ барыахха сөп. Биэхуо баар, хахайрыгар баар. Хахайрыттан ханна барыахха сөп. От глаза глядят. Оччоҕо Решка диэни көрөн бараҥҥын ол туох баар эбит диэн. Каучка киирбитим. Каучсерфинг диэн баар эбит диэн. Оччоҕо халыы туох хаамайы диэн буолар да? Онон тем буолар олотто. Онно тем буолар. Айанньыт диэн буолар. Онтон хаамай айанньыт диэн. Ону бэйэҥ курдьоннору көрсөөччүгүн Баалар ха. Ото аҕыйах. Ото билим харда таһаасы Атамар буолаачыктар. Оны ити Центральная Россия элбэхтэр эбит. Били кэлии барыы автостоп. Элбэх иригэр Бөттөр Кэлии барыы элбэх иригэр. Массыына элбэх иригэр. Аха, онно элбэхтэр. Массыына тутааччылар. Очо айылҕа сылаас кэмин тутуһан барар. Аха. Главное онто холобур Бүгүн Вата омуктар дьаллар эбит. Ити индустарын балакка хоно-хоно кэлэллэр эбит. Вот. Онно кыһын боробулаан көрбүтүм, куһаҕан эбит кыһын өттүгэр. Үлүөн өлүөххэ Оны темабыта просто били ити центральная Россия били влажный хаар. Ол ки хараар киирэ били очуята атахтан да да оны тымныы оҕус. Оны били потому что били аны таң таҥас кэнни уларытыаххын наада холобура. Мен хайын баран баран мен кыһын кэлээн. Аны таҥаан уох кыһыҥҥы таҥаан. Оны матылыаххын наада, оны өптүбэр. Аны аһара халыҥ таҥастаххына итии баа буолар. Аны аны халыҥ таҥас чараһа киттэххинэ манна кэлэххин тымныы буолар. Вот. Мохолор бачыҥкылыахпын. Аны барыта били чалбаа хондук мандык баннара хоҕуру. Аны манна уже төрдөн градус уже. Аны хайапын эрин хапкыла мандык кытан кэллэм. Красноярскайт. Олата ханнык дьыл кэмигэр барыахпын сөбүй? В конце. То есть туохха май ортото, онно май бүтүүтэ. Или июнь. Майга барабын. Майга. Холар уже халлаан уже тохтаабыт. Хаһан эргиллэн кэлэмини майтан? Онто төһө дьаргыттан тутулуктаа. Он обратно автостопом баба көмөлөтүн келек коюп. Обратно. Он главное бастан көрө-көрө барык надо. Ыксабакка. А оннук төптөрү кэлбэккин булай. Уже көрдө онньобут. Ага, уже төптөрү уже кэлбэк уже. Уже өмөлөтүнөн төлөөн кэлэр була. Оннук курдук. Отаа кэһэргэр төһөр бахтары оннук дьоннор? Барбыт. Ча уонча кем барбыт была. Уончаға уонча киһи. Каучсерфер ду или автостопщик. А уонча им барбыт была. Вот. Урут элбэҕи эбиппит, билин уже били платный буолан, оны били санкция буолан, били кыан төлөөбөккүн. Холобур хорохто били через МТС төлүүллэр, оны либо международный карт. Вот и все. А томуктары ти көрсөн баран көрсө алпатта холобура ким германецтерин кэлэһэр диэн Көрсөн баран ханна хыртыннар аҕатый? Ото куорат иһигэр Чочурмуран, Сарс Весемерлаты, музейдарга, оны чугастааҥы дэриэбинэлэргэ. Оны үксүн киилер куорта хоччото талыспаттар үксүн били туохха бараатыллар. Били бара тыа хиригер тыа олоҕун көрөөрүлөр. Вот цивилизация тардыспаттар. Токилерге буолна. Киле уже надо буллаҕа киле ол экзотика надо диэн курдук. Оны үксүн Өмөкөнгө бараллар. Аха кыһын өттүгэр бар Өмөкөн билин Өмөкөн уже Полис холоду диэн. Аха полис холоду ол хаама аан дойдуга биллэр туох. Сир дойду буллаан. Өмөкөн диэнин билэллэр. Ата аспытын иин төһө эҥээрэллэри. Чочур бураҥҥыттан национальнай кухняны аһатаатык. Үксүн балык иһииллэр. Вот. Эти эти кырата кииллэр аһара тохтаабаттар. Сиикэйдиин иһин көрөллөр дуу? Иһин көрөллөр, оны кырата кииллэр бүттэ онно. Оны үксүн туох сөбүлээбэттэр эбит. Исмиинин Патраха. Маха уонна туох хартан оччо сөбүлээбэттэр эбит. Быар оччо сөбүлээбэттэр эбит. Уонна барытын тохтууллар. Иһиллэр. Дэриэбинэ атаххан туу көрөллөрүй? Дэриэбинэ атахханнар үксүн дьон хайда олороохунуун ынах хотону көрөллөр, ону интириэһиргииллэр. Вот, уонна дьон хайда олороохун уу хайда бастааһын, хайда кыһын үтүө, хайда тымныыга хайда дьаһанан олороллорун диэн көрөллөр. Оны интириэһиргииллэр. Очо кыһын кэлэ хатыллар да? Үксүн кыһын кэлэ хатыллар. Онто билигин бухалар кэлэ хаттылар. Хайын келер кухан эбит диэтилэр, потому что кумар бата элбэх. Лучше кыһын кэлэ ханаада эбит Ото ыһыахха иин ырааччыҥ Онто ыраатыбыннаан били киилер хөптү беспет, короче. Тохтоҕо? Онто били бремелер аттыын, айыннар аттыын, ол иһин. Визалар оннук буолан хааларын диye курдук Мандин ыһыкка ыҥыртта чуппуната бааллар кэлэн барбыттара. Французтар, итальянецтар. Французтар кэлэн дьүттэрэ дии. Төһө эргээттэр ыһыкпытын? Эргээн ола интириһэргииллэр. Ол устаани. Онно бырпаҕа хөбүлүүллэр эбит. Бырпаана хөбүлээбиттэр. Бырпах диэн өлөһөспүт уонна били тоҥ балыкпытын. Тоҥ балыкпыт хаама аны Строганина. Строганина уонна били индигирка. Индигирка. Халааппыт. Олох чөдү хиллер эбит а? Хикэйди да хиллер эбит. Хиллер. Наай билэллэр. Эт буолбакка именно балык. Халгы оттон туох былааннар бааллар? Онто халгы ол Магадан, онтон эмиэ кыстыбарым оҕору ити кисловод Осетия диэки онтон эмиэ ол диэки дальше барыллар. Улаата маннык каучсерфер буолар былаанда Хири дойдуну көрөн. Это моя стихия диэн курдук. Дьону кытта алтыһан. Дьону кытта алтыһан. Дьону кытта билсэн. Сөбүлээтэҕин дьолата маннык. Сөбүлээн Вот. Ол чэпчэки сыанаҕа аҕай хоккобайга аадьанны көрүөххэ сөп Вот. Хөп. Дьэ, Александрга махтанабыт. Кэлэн бу дьикти баҕайы көрүҥү биһиэхэ билиһиннэрбиккэр каучсерфер диэн. Онтон оттон баҕар ким эрэ хайыы дьире буолар вот былаанныы дьире гынан баран били хорсун санаа тиийбэккэ дуу эбилэр туохтан эрэ халла сылдьар буоллаҕына бу Александр курдук тэринэҥҥит барыаххытын сөп эбит. Ол курдук рюкзак надо Оттон биллэн турар гигиена, оннук макара таҥас. Балаакка. Элбэҕи думарбаккыт. Балааккаҕыт олох кыра буолуо дии. Компактан биир маннык күччүгэй. Уонна туох туоте били билэн коврик коврик күччү коврик эмиэ. Уонна туох газовая плита иһит олмос. Улахан өлүзээнэн хөнгөн баран. Э, оны спальный мешок. Спальный мешок бэһэп була ди. Дьоннук тэринэҥҥит хири дойдуну бастаан оттон Россияттан хаалаан Россияттан хаалаан баран атын Таджикистан, Кыргызстан, Казахстан курдук баран кэлиэххэ сөп эбит диэн бу Александр Иванов холобуругар этэбит. Онуттан аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри диибит.